Фӏэхъус апщий вжызоӏэ ди нэтыным кърихьэлӏауэ хъуам. Нобэ ди хьэщӏэщ Ахъмэт Рустам. Рустам школым щрегъаджэ Псышокъуэ дэт школым нобэ илэжь лэжьыгъэм теухуауэ, абы щищӏэм теухуауэ депсэлъэнура. Рустам къеблагъэ бжызоӏэ, япэу къэсщӏэну сызыхуейтэр сыт хуэдэ предметхэра зэребгъаджэр? Сэ адыгэбзэмрэ литературэмрэ изогъаджэ, абы къынэмыщӏыжауэ географиер изогъаджэ. Абы нэмыщӏкӏэ мы гъэм къыщӏэдзэгъуэм и пэм къихуэу завуч лэжьыгъэри къытхуагъэфащэри, зы мазэкӏэ деплъыну къытхуагъэфэща, абы къигъэлъэгъуэну къыщӏэкӏын, адэкӏэ абы дыпэлъэщми, абы дыпэрыувэну ди мурадт. Рустам, иджыпсту псоми ящӏэ хъун, щӏалэгъуалэр нэхъыбэу зыхуейр галстук ядэлъу, Пэш дахэм щӏэсу е бухгалтеру, е экономисту лажьэу ахъшэшхуэ къалэжьу щысын хуейуэра. Егъэджакӏуэ, егъэджакӏуэ лэжьыгъэр куэдым ягу дыхьэкъым. Уэ ныбжькӏэ ущӏалэу, къуажэ школым щебгъэджэну, абы уи гур сытым хуигъэушауэ щыта, абы дауэ ухуэкӏуауэ щыта? Псом япэрауэ, адыгэбзэр ебгъэджын щхьа, Ар школым пыухыкӏауэ абы урилажьэу удэтын щхьа, езы бзэр фӏыуэ плъагъун хуей, уи лъэпкъыр фӏыуэ плъагъун хуей. Абы и къэкӏуэнум, абы и блэкӏам уригузавэу, абы и пэжыпӏэр къэплъыхъуу, ар абы сэбэпыныгъэ гуэр зэрыхэслъхьар жыпӏэу уи гум илъын хуейуэ къысщохъу. Псори ар къыщежьэр Дэтхэнэ зы сабий школым щеджэм дей. Сэ си насып кърихьэкӏри, егъэджэфӏ куэд, егъэджакӏуэфӏ куэдым сапэщӏэхуа. Япэрауэ, Ахъмэт Раисэ Мухътар и пхъур адыгэбзэмрэ литературэм сригъаджэу щыта. Абы псом хуэмыдэу адыгэбзэмрэ литературэм лъагъуныгъэшхуэ хузигъэщӏа, ди литературэри, ди хабзэри, абы къекӏуэкӏари, бзэм шэрыуэу дрипсалъэу, Абы нэхъ ӏэкӏуэлъакӏуэу абы лъагъуныгъэ хузигъэщӏа. Абы къинэмыщӏыжауэ сэ си етӏуанэ ӏэщӏагъэ географие жыхуэсӏари, ауэдэпсу сезыгъэджа учитель егъэджакӏуэм и фӏыщӏэу жысӏэну. Абы псори зэлъытар егъэджакӏуэра. Сэ а зэманым гугъэ сщӏа, гупсысэ си гум къихьа. Мыбыхэм хуэдэу фӏыуэ сыщытарэт, мыбыхэм ящӏэ лэжьыгъэфӏ сэ езгъэзэщӏарэт жысӏэу абдей къыщежьауэ къыщӏэкӏын. Аращи, улахуэр мащӏэу щытми, къуажэ школу щытми, а сабийхэм ябгъэдэплъхьар къуатыжу щытмэ, уэ уи гугъуехьым къыпэкӏуэ гуэр уи нэкӏэ плъагъужу щытмэ, ар дэтхэнэ улахуэми нэхъыфӏу къысщохъу. Псом япэрауэ уи бзэ, уи хабзэ, уи литературэ абы яджу, абы зы къэкӏуэн гуэр зэриӏэр щысщӏэм дей къызэмыхьэлъэкӏыу сэри солажьэ. Си адэшхуэри филологие къиухауэ, филологыу, урысыбзэмрэ адыгэбзэмрэ иригъаджэу, вечерняя школым директору лэжьауэ, ари щапхъэ схуэхъуащ. Школым абы теухуауэ куэди пхужыӏэнущ, ауэ школым и мызакъуэу сабийр унэм щегъэсауэ щытми, щрагъаджэу щытми, абы къыдэлэжьэн унэм щӏэмысу щытмэ, абы къегугъун унэм щӏэмысу щытмэ, сабийр зыхуей хуэза хъупэу пхужыӏэнукъым. Сэ унэм сыкӏуэжа нэужькӏэ си адэшхуэм къыздэлажьэу щыта, чэнджэщ куэд къызиту щыта. Нетӏэ зэрыжысӏащи, ущыцӏыкӏум уи гум иплъхьар, ущыцӏыкӏум гупсысэ пхуэхъуар гъащӏэ псом пхрышауэ къокӏуэ. Кӏыщокъуэ Алим и усэми хощ ауэдэ сатыр. Сабийм адыгэбзэм теухуауэ и гум лъагъуныгъэ къыщыбгъэупшыну гугъукъэ? Гугъущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, иджыпсту дыщыпсэу зэманым, иджыпсту дыщыпсэу дунейм сабийхэр дэзыхьэхын куэд къежьа. Ахэр тезыгъэун ӏэмэпсымэ куэд компьютеризацэм къыдэкӏуэри, сабийхэм ягъуэта. Я нэхъ цӏыкӏу дыдэм ӏэщӏэлъу ар зэрытеун егъуэт, дэзыхьэхын егъуэт. Зыгуэрым дихьэха нэужькӏэ цӏыхур абы къыпэрыпшыжу, уэ узыхуейм пэрыпшэну ар гугъущ. Ауэ Абы и гущӏыӏужым иджыри зы гугъуехь щыӏэщ. А инджылыбзэр япэ ищауэ, а урысыбзэр япэ ищауэ программэ къакӏуэм адыгэбзэм къылъагъэсыр нэхъ мащӏэ хъуа. А псом укӏуэцӏрыкӏыжу сабийм ар япэм, сэ школым сыщыщӏэсам дэ къызэрыдатам хуэдэу нобэ ептыну нэхъ гугъу хъуа. Зэманри нэхъ мащӏэ, сабийхэри захъуэжа. Аращи, ӏэмал зэхуэмыдэ технологиещӏэ щыӏэ. Иджы а жыхуэсӏа дыдэ сабийм яӏэщӏэлъ дыдэр къэбгъэсэбэпурэ, ар дыдэмкӏэ адыгэбзэм лъагъуныгъэ хуебгъэщӏу, и лъэпкъым лъагъуныгъэ хуебгъэщӏу, и хабзэ бзыпхъэр къебгъэщӏэжу, ауэдэ ӏэмал къэдгъэсэбэпурэ долажьэ. Зэманым декӏур лӏыфӏщ жыхуиӏэра. Сабийхэм уапэщӏэувэкӏэ. Абы зыми лъагъуныгъэ хуебгъэщӏыфынукъым, абы яфӏэфӏымкӏэ уэ узыхуейр къагурыбгъэӏуэн хуейуэ. Иджыпстурей технологие щыжыпӏам, Рустам, мы упщӏэр сигу къихьауэра, дауэдэ технологиехэр къэбгъэсэбэпрэ сабийхэм нэхъ дерсыр ягу дыхьэн щхьэкӏэ, адыгэбзэм нэхъ я гур хуэушын щхьэкӏэ? А компьютер иджыпсту дэтхэнэ дэтхэнэ школми министерствэм къыдатауэ диӏэ компьютерхэр къыдогъэсэбэп. Езы сабийхэр абы ӏэрыхуэу иролэжьэф. Ар сыхьэт бжыгъэм яӏэу абы ирилажьэу есащи, нэхъыжь классхэм презентацэ ягъэхьэзырми, доклад, реферат ягъэхьэзырми, интернетым иджыпсту адыгэ сайт куэдӏей дызэрыгуфӏэнщи, къызэрагъэпэщауэ абы зыхуейхэр къыщагъуэту, ауэдэ лэжьыгъэ унэм щагъэзэщӏэну етту. Сэ къызбгъэдэкӏыу а жыхуэсӏа презентацэри кинофильми, видеофрагментми ар къэдгъэсэбэпурэ сабийхэм дадолажьэ, ауэдэ дерс щекӏуэкӏым дей дэтхэнэ сабийри нэхъ гурыхуэу, нэхъ дихьэхауэ едаӏуэу, нэхъ нэхъыфӏу зригъэщӏэфу, нэхъ бгъэдэплъхьэфу щытщ. Уэ школым ущыкӏуам щыгъуэ ебгъэджэну, Рустам, сыт нэхъ гугъу уезыгъэхьауэ щытар, а гугъуехьхэр къызэбнэкӏын щхьэкӏэ, ахэр ахэм уафӏэкӏын щхьэкӏэ сыт сэбэп пхуэхъуауэ щытар? Цӏыху ныбжьыщӏэр лэжьапӏэ дэтхэнэ щыкӏуэм деж, сыт хуэдэ лэжьыгъэ щыпэрыувэм дей, абы гугъуехь къылъэмыӏэсынкӏэ, къыжьэхэмыуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Цӏыхур лэжьыгъэр мыхъууи, сыт хуэдэ гугъуехь щыпэщӏэхуам дей дэӏэпыкъуэгъу уиӏэу щытмэ, дэтхэнэ гугъуехьри нэхъ тыншу уобэкъуэф, богъэвыф. Сэ къызэхъулӏауэ къысщохъу. Си насып кърихьэкӏауэ къысщохъу цӏыху хъарзынэ, цӏыху щэджащэ, наставник жыхуиӏэм хуэдэ цӏыху сыпэщӏэхуа. Сэ унафэщӏ школ щылажьэм и унафэщӏыр езым и урок зэригъэкӏуэкӏыр сигъэлъагъуу, езыр зэрылажьэр сигъэлъагъуу. Мыр зэрыпщӏын хуейр мыуэдэ. Къыбгурымыӏуэр къызжеӏи бжесӏэн. Мыдей ущымыуэ, мыр фӏыуэ пщӏа, сытригъэгушхуэу. Ауэдэу уи щӏыбагъым ар къыдэувэрэ къыпщӏэрыӏэу щытмэ, утригъэгушхуэу щытмэ, уэри уи лъэ нэхъ быдэу увыну. Тхьэгъуахъуэ Фатӏимэ Хьэсэн и пхъур, ар сэ школым сыщыкӏуам щыгъуэ завучу щыта. Нобэ си унафэщӏ, директор школым. Икъукӏэ Нэгъэсауэ цӏыху гуапэ, цӏыху щабэ дэтхэнэ зыми абы щеджэ сабийхэми, щылажьэхэми ягу нэгъэсауэ, ягу дыхьэу апхуэдэ цӏыхущ. Сэ абы и фӏыгъэкӏэ сэ нобэ школ сыкъыщызэтеувыӏауэ сыщылажьэу си лэжьыгъэр щӏыпысщам япэ щхьэусыгъуэщ схужыӏэнущ. Зы махуэ гуэр къыпхуохуэ, мы лэжьыгъэм сыткӏэ сыхуей, гугъу срегъэхь жыпӏэу уи гум къыщыпэщӏэувэм дей, ауэдэ цӏыху сыхуейти, ар ауэдэу схуэхъуа. Наставник жыхуэсӏэм хуэдэу. Абы нэмыщӏкӏэ гугъуехьхэр дауэдэ жыпӏэу щытмэ, сабийхэр Педыр къэбухауэ илъэсищ фӏэкӏ уемыджауэ школым ущыкӏуэм дей уэ уи ныбжь ебгъэджэну уокӏуэ. Уэ уи ныбжь ебгъэджэну уокӏуэри, ар зы гугъуехьщ. Етӏуанэрауэ, уэ уи ныбжьыр езы сабийхэм зэрафӏэхьэлэмэтым гущӏыӏужкӏэ ахэр къэзылъхуахэм мы сабийм сэ си сабийр иригъэджэжынущ, жари абыи уакъыгурымыӏуэнкӏэ хъуну. Абы нэмыщӏыжкӏэ къыбдэлажьэ дэтхэнэ зыми цӏыхухэри зэхуэдэкъым. Зэхуэмыдэу уапэщӏэхуэнкӏэ хъуну, хэт и сэбэп, хэт и зэран. Ауэ сэ стэдес, дэндей ущӏегъуэжа, дэндей уигу къеуэрэ жыпӏэу щытмэ, сабийкӏи, абыхэм я адэ-анэкӏи, къыздэлэжьа цӏыхукӏи, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ зэран къысхуэхъун, си гу зэпызудын ауэдэ къыспэщӏэхуакъым. Лэжьыгъэр лэжьыгъэ тыншу щыткъым, ауэ фӏыуэ плъагъумэ, Псом нэхъапэращи, зы илъэс удэлажьэрэ сабийр къэувыжрэ уи пащхьэ къиувэрэ уэ жепӏар уэ зэрыжепӏам я нэхъыфӏыжу къыбжиӏэжыфмэ, абы ипкъ иткӏэ сабийм гъэсэныгъэ гъуэгу бгъэдэттырэ абы зы мыхьэнэ гуэр иӏэу щытмэ, нэхъ уи лъэри щӏокӏ. Сылэжьарэт, гъакӏуи, мыуэдэ сщӏарэт, мыуэдэ хэслъхьарэт жыпӏэу утрегъэгушхуэ. А лэжьыгъэм дахагъэ куэд хэтщ. Сабийм нэхъ дахэрэ нэхъ къабзэрэ дунейм теткъыми, ар зыгуэрым ебгъэсэну, ар зыгуэр ебгъэджэну абы нэхъ лэжьыгъэфӏ щыӏэу сэ къэслъытэкъым. Иджыпсту, Рустам, адыгэбзэм зэрысщӏэмкӏэ хухах сыхьэт бжыгъэр кӏэрыхуурэ макӏуэр. Фэ фи школым адыгэбзэмрэ литературэмрэ пэщӏэдзэ классхэм, жытӏэн нэхъ нэхъыжьыӏуэ классхэм тхьэмахуэм сыхьэт дапщэ хухахыр адыгэбзэм щхьэкӏэ? Литературэмрэ адыгэбзэмрэ курыт классхэм дей сэ сыщылажьэу къыщыстэнщи, сыхьэт тӏурытӏ. Нэхъ нэхъыжьыӏуэхэм сыхьэтищыр литературэм адыгэбзэм ирибакъун хуейуэ хъуа. Иджы ди адыгэ литературэр зы тхьэмахуэм зы сыхьэткӏэ ебгъэджыну ар гугъу мэхъу, илъэсым сыхьэт щэщӏрэ тхурэ, сыхьэт щэщӏрэ плӏырэ хъууращи, абы къриубыдэу тхьэмахуэ псокӏэ абы емыджа сабийр тхылъ къэзыщту еджэр мащӏэ хъуа, унэм кӏуэжу закъуэтӏакъуэ еджэу щытми, тхьэмахуэм зэ фӏэкӏа абы убгъэдэмыту щытмэ, а произведение зи инагъ ӏэщӏохуж, ӏэщӏогъупщыкӏыжри, нэгъэсауэ бджыныр нэхъ гугъу мэхъу. Мис ауэдэ щытыкӏэм дызэрыхуэкӏуар гурыӏуэгъуэщ, ауэ а сыхьэт бжыгъэхэм, Рустам, иджыпсту иужьрей илъэсхэм жытӏэн, сыхьэтитӏым кӏэрыхуурэ кӏуэрэ, хьэмэ хэщӏ защӏурэ зэрехыр? Къыхэхъуэжауэ сэ къысхуэщӏэж хэщӏар къэувыӏауэ щытщи, акӏэ зэрыхэмыщӏыным щӏэхъуэпсу щӏэбэну щытура. Хэщӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, абы акӏэ хэщӏыпӏэ иӏэжкъым. Ауэ къыщӏагъунуми, абы щхьаи долъаӏуэ, ӏэмал гуэр яӏэмэ къыддэӏэпыкъуну абы и цӏыху дыкъагъэгугъа. Зыбжанэрэ модэ псалъэмакъ срихьэлӏа, Рустам. Адыгэбзэм и пщӏэр нэхъ къэӏэтын щхьэкӏэ, сабийхэр абы нэхъ еджэну ягу къихьэн щхьэкӏэ, ЕГЭ-м ещхьу егъэтын хуейщ жаӏэурэ. Псалъэм папщӏэ, ебгъуанэ классыр щаухкӏэ, моуэ тӏэкӏу пробнэ уэду жытӏэн, ЕГЭ евгъэту, е экзамен гуэр евгъэту адыгэбзэм теухуауэ школыр щаухкӏэ ауэдэу щыт? Дэ ауэ зи гугъу пщӏыр къытлъэӏэсауэ щыткъым. ЕГЭ формэм иту, абы и хабзэм тету дэ адыгэбзэмкӏэ литературэмкӏэ экзамен едгъэтакъым. Гъэ егъэджэгъуэр и кӏэм нэса нэужькӏэ классическэу изложение, сочинение с элементами сочинение жыхуиӏэм хуэдэ абыкӏэ итоговэ аттестацэ едгъэщӏурэ. Ауэдэ гугъи щыӏэщ, абыи хуэмурэ дыхуокӏуэ. Дэтхэнэ зы предмет школым щаджри абы хуэкӏуэнущи, адыгэбзэри абы хуэкӏуэну къыщӏэкӏынщ. Адыгэбзэ дерсхэм дыхэкӏынщи, Рустам, адыгэбзэм теухуа ӏуэхугъуэр нэхъ кууэ къэтщтэнщи, адыгэбзэм и пщӏэр къэӏэтын щхьэкӏэ, мо инджылыбзэхэм хуэдэу, урысыбзэм хуэдэу цӏыхухэм ар дджарэт жаӏэу хъун щхьэкӏэ, уэ къызэрыпщыхъумкӏэ сыт щӏапхъэр? Упщӏэр зэрыгугъур къызгуроӏуэ, ауэ уэ дауэ ӏуэхум уеплърэ? Ауэ къызэпта упщӏэр икъукӏэ упщӏэшхуэ, лъабжьэшхуи иӏэу щытщ, пкъышхуи иӏэу щытщ. Абы и жэуап пыухыкӏа сэ уэстыфыну щыту къыщӏэкӏынкъым, а гупсысэ хузиӏэхэр, хъуэпсапӏэ хузиӏэхэр, ауэ уэ узэригузавэм хуэдэу сэ сызэригузавэхэр бжесӏэнщи, дэтхэнэ зы къэралым лэжьапӏэ дэтхэнэ итми, сыт хуэдэ учреждение щыӏэми, адыгэр, адыгэбзэр къэралыбзэу щибжкӏэ, къэралыбзэм хуэфэщэн статус зэрыжыпӏэм, абы хуэфэщэн увыпӏэ иӏэу щытын хуей. Абы псом япэ щӏэкъун хуейр ар къыщежьэр и лъабжьэмкӏэ, и щхьэмкӏэ, цӏыху къуажэм дэсым. Бзэр нэхъыбэу зыхъумэр къуажэдэсхэра. Къуажэдэс школра, къуажэ школра къыщежьэри, дэ тхуэдэ егъэджакӏуэхэм ар сабийм яхэтлъхьэмэ, сабийр щӏэныгъэ нэхъыщхьэ зэригъэгъуэтрэ а лъагъуныгъэр и гум илъу а лэжьапӏэм пэрыувэмэ, ар абы щапхъэ яхуэхъужу, псалъэм папщӏэ, сэ абы хэслъхьэфынур. Апхуэдэпсу и щхьэмкӏэ къыщыпщту щытмэ, абы ӏэмал куэд иӏэ къыщӏэкӏын, цӏыху абы егупсысыни щыӏэ къыщӏэкӏынщ, ауэ сэ сызэреплъымкӏэ, Зэрыхъукӏэ къуажэм бзэр щыхъумэн хуейуэра. Абы теухуауэ зэхуэс щӏауэ мероприятие лэжьыгъэ куэд егъэкӏуэкӏын хуей. Адыгэ ныпым и махуэ жыпӏэми, адыгэхэм я махуэ жыпӏэми, адыгэм и щыгъуэ махуэ жыпӏэми, ауэдэ махуэм и мызакъуэу иджыри зы хабзэ гуэрым тету зэхуэс ящӏу, апхуэдэ гукъеяуэхэм тепсэлъыхьу, ахэм хэкӏыпӏэ къагъуэту Зыгуэрурэ абы хуэкӏуэн хуей. Абы кружок жыпӏэми къуажэ школхэм, клубхэм ауэдэпсу лэжьыгъэшхуэ щокӏуэкӏри, абыи кружок, секцие ауэдэу ирагъэкӏуэкӏыу щытмэ. Зым ебгъащӏэу щытмэ, абы нэгъуэщӏым жриӏэжмэ, зэман, ар лэжьыгъэшхуэ мэхъу, абы зэманышхуэ ихьынущ, ауэ иджысту щӏэдзэу щытмэ, зэман фӏы дэкӏыу щытмэ, и пӏэ итӏысхьэну къыщӏэкӏын. Лэжьыгъэ гугъущ. Зыбжанэрэ, Рустам, моду жыпӏэу зэхэсха хабзэ яхэлъхьэн, хабзэ бзыпхъэ егъэщӏэн жыпӏэурэ еджакӏуэхэм. Япэм щыгъуэ адыгэхэр мис муэдэ еджапӏэ щамыӏэм щыгъуэ дауи гъэсэныгъэр къыщащӏу щытари, къыщыхалъхьэу щытари я унэра, ауэ школхэр къэунэхуа нэужькӏэ гъэсэныгъэ лэжьыгъэм теухуауэ курыт еджапӏэхэм я пщэ куэд далъхьэжауэ щыта. Иджыпсту а лэжьыгъэр сэ тӏэкӏу лъэныкъуэ ирагъэзауэ, егъэджэныгъэ лэжьыгъэр ипэ ирагъэщауэ къысщохъури, ар ауэдэу щыту щытмэ, апхуэдэу гъэсэныгъэ лэжьыгъэр нэхъ утыку ихьэжын щхьэкӏэ сыт щӏапхъэу къэплъытэр фэ фи школым уэ псалъэм папщӏэ уи дерсхэм теухуауэ сыт хуэдэ гъэсэныгъэ лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏрэ? Дэтхэнэ зы школми сабийм щӏэныгъэ ептыным и мыхьэнэр зэрыщытращи, щӏэныгъэм къыбгъурытыбзу гъэсэныгъэ бгъэдэплъхьэн хуей. Воспитательный процесс жыхуэтӏэр. Цӏыху мыгъэсар, гъэсэныгъэ зыбгъэдэмылъ цӏыхур щӏэныгъэ ебгъуэтынуи гугъущ, игъуэта щӏэныгъэми и зэран къикӏыжынкӏэ хъуну. Псом япэ зы лъэбакъуэкӏэ ищын хуей гъэсэныгъэ. Абы теухуауэ школхэм программэ зэхэгъэувауэ яӏэ, воспитательный план жери, гъэсэныгъэм мыхьэнэ ирамытуракъым, ират лэжьыгъэр зыбгъэдалъхьэм нэмысыпурэ. Абы щхьэусыгъуэ куэд иӏэщ, абы лэжьыгъэм зыдэхуныгъэ гуэрхэри иӏэу щытми, ар псори зытрихьэжри икӏэм уэ школым къыщӏэкӏа сабийм уӏуплъа нэужькӏэ ара плъагъур. Школым дэт сабиймрэ а школ куэбжэм къебэкъуа сабиймрэ я нэкӏум зихъуэжынкӏи хъуну. А лэжьыгъэр абы къикӏращи, и кӏэм нэгъэсауэ щымытура, нэхъ текъузауэ гъэсэныгъэм купщӏэ гуэр хэлъхьэн хуейуэ щытура. СССР зэманым щыӏа идеологиемрэ иджы дэ дызэрыт зэманым щыӏа идеологиемрэ зэхъуэкӏыныгъэ куэд иӏэ. А школ щӏэныгъэ программэми, гъэсэныгъэ программэми абы ещхьабзэу зихъуэжа. Ауэдэпсу сабийм хуитыныгъэ нэхъыби иӏэ хъуа. Цӏыху дэтхэнэми хуитыныгъэ иӏэ хъуа идеологием ипкъ иткӏэ. Иджы хуитыныгъэр цӏыхум зэхуэмыдэу къагуроӏуэ. Ар къызыгурымыӏуэ цӏыхум абы и зэран къикӏыурэ. Цӏыхур хуитщ фӏы ищӏэну, пэжым тетыну, дахэ зрихьэну. Ауэ ухуитщ жиӏэмэ къикӏкъым ар мыхъумыщӏагъэм тету, хьэмэ мыхьэнэншагъэ зэрихьэну. Аращи, сабийр иджыпсту а жыхуэтӏэ телевизорым тӏысрэ еплъа нэужькӏэ, уэ хуитыныгъэ уиӏэщ жиӏэ къыжриӏэмэ, сабийм тыншыр къыхех. Къыхихыр сыт, сэ хуитыныгъэ сиӏэщ, сызэрыхуейм хуэдэу сыщытыну. Сэ фӏыуэ сыщытыну сыхуитщ жиӏэнукъым сабийм. Уэ фӏыуэ щыбгъэтыну залымыгъэ епхыу къыщохъу. Ар дэтхэнэ сабийри апхуэдэу щытщ, сабийр щӏагъэсэжыр ара. Сабийр апхуэдэу щымытамэ, гъэсэн хуей къыщӏэкӏынтэкъым. Аращи, иджыпсту щыӏэ компьютеризацэ, научно-техническэ эволюцэм ипкъ иткӏэ къэхъуа зэхъуэкӏыныгъэхэр, къэралым щекӏуэкӏ политикэр, псори зэхэплъхьэжу щытмэ, образованием игъуэта зыужьыныгъэр, абы къыхыхьа предметыщӏэхэр, абы а гъэсэныгъэри лъэныкъуэ ирегъэз, адыгэбзэри дэкъуза мэхъу, псоми зыубгъуауэ лэжьыгъэр нэхъыбэ мэхъу. А зэманым лэжьыгъэр пыухыкӏауэ нэхъ мащӏэу щытамэ, нэхъ мыхьэнэ иӏа. Иджы цӏыхур хуэмурэ теувауэращи, сэ согугъэ, мис а дызытет программэм дытету дылажьэмэ, иджыпсту едгъэжьа унэтӏыныгъэм дытету щытмэ, сабийхэми я гъэсэныгъэр и пӏэ иувэжыну, адыгэбзэми хуэфэщэн пщӏэ нэмыс игъуэтыжыну. Лэжьыгъэр уегугъуу, Уигурэ уи псэрэ етауэ улажьэу щытмэ, абы зы мыхьэнэ гуэр иӏэн, мащӏэми, узыщыгуфӏыкӏын гуэр къыпэкӏуэн хуей. Литературэмкӏэ дыкӏуэнщи, Рустам, сэ псалъэм папщӏэ сыщеджа зэманым щыгъуэ литературэм сощӏэжыр. Совет Союз зэманыр къыхэщу, коммунизмэр къыхэщу, колхозхэр, совхозхэр къыхэщу тхыгъэ куэд къыхэнауэ хэтауэ щыта программэм. Абы ахэр ӏейщ щытэкъым, ахэр щатха зэманым езэгъыу щыта, ауэ иджыпсту нэгъуэщӏ зэман щыхъуакӏэ, ар мы зэманым къезэгъыжкъым. Цӏыхухэми, псом хуэмыдэу сабийхэми ар ягу дыхьэну къыщӏэкӏынӏыми, а тхыгъэхэр иджыпсту программэм хэкӏауэ, абыхэм я пӏэкӏэ нэгъуэщӏ тхыгъэ иджыпстурей зэманым нэхъ къезэгъыу къыхыхьауэ щыт, къыхыхьауэ щыту щытмэ, абы теухуауэ дауэ фи ӏуэхур зэрекӏуэкӏыр? А уэ жыхуэпӏа программэжьымкӏэ сэ седжа. Длинная трактористкэри дджа. Дезыгъаджэм Коммунизм зэманым дыщыпсэум хуэдэпсу а идеологиер ди фӏэщ хъужауэ урокым сыщӏэса сигу къокӏыж иджыпсту хуэдэу. Коммунизмым лъагъуныгъэ пыухыкӏа худигъэщӏыфу щыта, ар къигъэсэбэпурэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар щылэжьа зэманым ар езыр зыхапӏыкӏа идеологием а тхыгъэр хуэщӏати, сабийр абы дригъэса. Иджы щыӏэ идеологиемрэ дызэджэмрэ зэтехуэртэкъым. Ар си фӏэщ хъуауэ щекӏуэкӏыурэ идеологие щыӏэмрэ дунейм къекӏуэкӏымрэ щызэзгъэпщэжым, абы гурыщхъуэ ӏэджи къыхэсхауэ щыта сэ си щхьэкӏэ. Гупсысэ адэкӏэ еджапӏэ сыщӏэтӏысхьа нэужькӏэ абы тепсэлъыхьу щӏэныгъэлӏхэр, профессорхэр тепсэлъыхьу зэхэсхри, дызэрыгуфӏэ, сызыщыгуфӏыкӏращи, иджыпсту адыгэ литературэр зэрыдж тхылъхэр псори яхъуэжа, программэхэри яхъуэжа, икъукӏэ нэгъэсауэ, зыхуей хуэзауэ, джыгъуафӏэу. Сабийм нэхъ дихьэхыну псори къыхэхауэ щытщ. А автор дыдэхэм ейуэ нэгъуэщӏ унэтӏыныгъэкӏэ, нэгъуэщӏ жанру сабийр дэзыхьэхын. Я ныбжьым елъытауэ ар лъагъуныгъэ ирехъу, ар адэ-анэ лъагъуныгъэ ирехъу, ар зэныбжьэгъуныгъэ, ар зэкъуэтыныгъэ зэщӏыр. Тхыдэм теухуауэ щытми, хабзэм теухуауэ щытми куэд къыхыхьа. Абы нэмыщӏкӏэ тхакӏуэщӏэхэм Я ӏэдакъэщӏэкӏ куэд къыхыхьа. Япэм зэрыщытам нэхъыфӏ мыхъуамэ, зыкӏи нэхъ ӏей хъуакъым. Тхылъри нэхъ джыгъуафӏэ хъуа, гъэкӏэщӏауэрэ нэхъыфӏхэр къыхэхауэ щытщ. Сэ сыщогуфӏыкӏ, икӏи сигу егъэзагъэ иджыпсту щыӏэ программэр сигу ирохь. Литературэм къыщынэмыщӏауэ, Рустам, псалъэм папщӏэ, Нарт эпосыр. Хъууэ щытмэ е предмет щхьэхуэу, мыхъуу щытмэ, абы сыхьэт бжыгъэ гуэр хухэхауэ Нарт эпосыр Школхэм щрагъэджауэ щытатэмэ, тэмэму къэплъытэрэт ар, сабийхэм ар къагурыӏуэну, ягу дыхьэну къыпщыхъурэ а Нарт эпосыр? Икъукӏэ дэгъуэ хъунут. Тхылъ щхьэхуэу ар къыдэкӏауэ щыӏэщ, тхьэмахуэм зы сыхьэт урок дыдэ мыхъуми, практикум хуэдэу ауэдэ мыхьэнэ иӏэу сабий ирагъэджамэ, е кружок Хэхаукӏэ мис мы тхылъыр дджынущ жаӏэу, мис мыуэдэ лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏынущ жаӏэу. Абы нэмыщӏкӏэ иджыпсту Министерствэм и унафэкӏэ Урысей Федерацэм дэтхэнэ зы школми къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэри хагъэхьэу щӏадза. Къэхутэныгъэ лэжьыгъэр сабийм щигъэзащӏэм де езым и ӏэкӏэ зэӏусар, езым и нэкӏэ илъэгъуар, езым и гум къылъэӏэсар дэтхэнэ зы цӏыхум игу къонэ. Утӏысрэ зэ жепӏэ нэхърэ зэ ебгъэлъагъумэ нэхъыфӏщ. Иджы къэдгъуэтыжын, дылъыхъуэн, мыуэдэ ӏуэху тщӏынщи, зыгуэрым дыхуэкӏуэн жыпӏэрэ сабийр абы тебгъэгушхуэрэ епшажьэрэ, абы ар хуэпшурэ хуэбгъакӏуэрэ къигъуэтыжа нэужь, Ар фӏэхьэлэмэту иджыну. Ар иджа нэужькӏэ абы псэухукӏэ игу къинэну. Уэ абы ебгъэщӏар абы игу илъыхукӏэ уэри упсэуну. Егъэджакӏуэ лэжьыгъэм япэ дыдэ мыхьэнэращи, сэ нетӏэ жысӏа япэ дыдэуи, а егъэджакӏуэхэм къызжаӏэу щыта, Зэрыуву щыта, я ӏэ зэращӏу сэ сщӏэрэ. Дэтхэнэ зы темэми хэхауэ е зы псалъэуха, е зы псалъэ закъуэ фӏэкӏ мыхъуми, а картэм зы сурэт, ар уигу къонэж. Ауэдэпсу сабийм ар нэхъ ягу къинэжыну. Къэхутэныгъэ лэжьыгъэкӏэ. Мис ауэдэ курс хэбгъэхьурэ нарт эпосыр яджыну. Абы нэмыщӏкӏэ ӏуэрыӏуатэр. ӏуэрыӏуатэри куэду зыщхьэщедз, нарт эпосри зыщхьэщедзыж. Ар кууэ бджыну щытмэ, лэжьыгъэшхуэ мэхъу. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэм теухуауэ упсалъэмэ, иджыпстурей зэманхэм щӏэуэ къыхьахэм щыщщ госстандарт жыхуаӏэхэр. А госстандартхэр, Рустам, уэ дауэ къыпщыхъурэ, фэ фи школым абы теухуауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ влэжьыр, ар сэбэп къыпхуэхъуу къэплъытэрэ? Госстандартыр ар къэрал псом щӏэныгъэ щӏэныгъэ щрат еджапӏэ дэтхэнэ зыми стандарт куэдым тету лэжьэн хуейуэ. Дэтхэнэ зым зыхуейр къыхихыу сэ моду сфӏэфӏ, сэ мыбы сытетат жимыӏэжу псори зы хабзэм, зы жыпхъэм иту лэжьэн щхьа къежьа ӏэмалура. Ар программэр щызэхагъэувэм дей къыщыщӏидзауэ Урокым и екӏуэкӏыкӏэм куэдкӏэ зихъуэжа, и нэхъыбапӏэмкӏэ зихъуэжа. Мис а жыхуэтӏа технологиехэм теухуауэ, а жыхуэтӏа хуитыныгъэм теухуауэ, а жыхуэтӏа идеологием теухуауэ ар псори зэрагъэпэщ, зэрагъэуӏури, щӏэныгъэлӏхэм фӏыуэ кӏэлъыплъыжри, дэ дыдэ къытӏэщӏэлъхьауэ абы Дытеувауэ лэжьэн щӏэддза къудейуэра. Абы зэхъуэкӏыныгъэ куэд иӏэщ. Абы ипкъ иткӏэ школхэми материальная помощь техникэ теухуауэ, материальное обеспечение теухуауэ куэд ягъуэт. Сэ сэ сигу ирохь, сэ си гугъэщ абы и сэбэп куэд. Дэтхэнэ зы школым къикӏыну, ар лэжьыгъэшхуи мэхъу, и лэжьэн щӏэддзэ къудейуэращи, нэгъэсауэ абы дрилажьэу щытмэ, абы зэрыщыгугъам къыпэкӏуэну къысщохъу зыгуэр. Тхьэмахуэ хуэдиз хъуауэ улажьэра къызэрызгурыӏуэмкӏэ завучу къапщтэмэ, ар мащӏэщ, ауэ дяпэкӏэ уи насып къихьрэ а ӏэнатӏэм урилэжьэну насып къыпхуихуэу щытмэ, а лэжьыгъэм теухуауэ сыт щӏапхъэу къэплъытэр? Завучу акӏэ улажьэу щытмэ, уэ сыт а лъэныкъуэм теухуауэ блэжьыну узыхуейр? Лэжьыгъэ си пщэ къихуа хъуар икъукӏэ лэжьыгъэ мытыншу, мыхьэнэшхуэ зиӏэу, пщӏэшхуэ зыхуэсщӏ лэжьыгъэу щытщ. Иджы абы псом япэрауэ гъэсэныгъэ унэтӏыныгъэм теухуауэ сэ си пщэ къохуэ. Гъэсэныгъэр зэрыжытӏащи, сабийм и фӏэфӏ гуэркӏэ бгъэдэслъхьэну си мурадщ. Абы сыщӏохъуэпс, абы согупсыс. Сабийм игу зэпыуда мыхъуу, сабийм игу ежэлӏэн ӏуэхум къыхэмыкӏыу, езым ар и фӏэфӏу, и фӏэдахэу ебгъэщӏэн хуей. Иджы абы ипкъ иткӏэ лэжьыгъэри тӏукӏэ щыкӏэ нэхъыбэ хъуну. Абы укъыпекӏуэкӏыху, абы уэ зыгуэркӏэ укъыпэкӏуэтыхукӏэ, сабийм гъуэгу ептыхукӏэ. Абы укӏэлъыщӏыхьэжын хуейуэра. Сэ мы лэжьыгъэр къызэхъулӏэрэ срилажьэмэ, си мурадщ адыгэ хабзэм, адыгэ литературэм, псом хуэмыдэу дэ ди лъэпкъым епха дэтхэнэ зыри сабийхэм ящымыгъупщэжыну, ящыгъупщэжар къащӏэжыну, ящӏэр нэхъыбэж ящӏыну. Фӏы лъагъуныгъэ и лъэпкъымрэ и хэкумрэ хуищӏыну. Псом хуэмыдэу езым и лъэпкъымрэ и хэкумрэ фӏыуэ зылъагъу цӏыхум нэгъуэщӏ лъэпкъи нэгъуэщӏ щӏыналъи ӏейкӏэ тепсэлъыхьынукъым. Толерантность жыхуэтӏэ нобэ дэтхэнэ псалъэмакъми хэщращи, езым и щхьэ фӏыуэ илъагъужу щытмэ, адрей цӏыхум и жагъуэ ищӏынукъым. Иджыпсту къекӏуэкӏ ӏуэхухэм теухуауэ, зэрызехьэм теухуауэ, цӏыхум и гур нэщӏу щытмэ, Абы дэтхэнэ фӏейри пхуилъхьэнкӏэ хъуну. Ауэ ар дэ тхузэфӏэкӏрэ, сэ си мурадым тету къызэхъулӏэрэ, фӏы, къабзагъэ дахэкӏэ, лъэпкъ лъагъуныгъэкӏэ, хабзэкӏэ, гъэсэныгъэкӏэ ар тхуэгъэнщӏу щытмэ, нэгъуэщӏ зы мыхъумыщӏи гъунэгъуу бгъэдэмыхьэну согугъэ. Рустам, Тхьэм уигъэпсэу нобэ ди нэтыным укъызэреблэгъам щхьэкӏэ, лэжьыгъэ узыпэрытыр къохъулӏэну дыпхуохъуахъуэр, адэкӏи Тхьэм хэбгъахъуэу уигъэлажьэ. Къыдэплъауэ хъуами, абдеж сэлам щыфызохыж, узыншэу фыщытхэ.